I kī atu au ki a Kui mō ā mātou mahi i te kura. E ako ana mātou mō ngā manu. Pērā i te kererū, te tūī, me te pīwaiwaka. I kī atu au ki ōku mātua me haere mātou ki te rapu ētahi. I ngā rā o mua, i kitea nuitia ai ēnei manu i tēnei takiwā. Ka mīharo kē hoki ahau ki te kite i ngā manu e rere haere ana. Engari kei te puku mahi rāua. Ko te tikanga, me oti a rāua kaupapa mahi i mua i ngā rā aukatinga. Heoi anō, kāore rāua i mōhio ka kitea tonutia ēnei manu ki tēnei takiwā i ēnei rā. Tēnā, ka pātai atu au ki tōku kaiako. Ko hea te wāhi i kitea ai ngā manu? Pērā i te kererū me te pīwaiwaka. I whakaatu ia ki a mātou. I te pūnaha whakamahere ara hīkoi. Ki te ipurangi. Mā reira i kitea ai ngā huarahi me ngā ara e taea ai te hīkoi. I whakamārama atu au ki ōku mātua. Mō ngā are e pātata ana ki a mātou. Ko tā rāua whakahoki mai, kei te tino hiahia rāua ki te tirotiro haere, engari kei te pukumahi tonu rāua. Ka mutu, kāore rāua i whakapono kei tēnei tāone tino nui ngā manu pērā e noho tonu ana. E mōhio rānei koe? He mōhio a Kui ki ngā wāhi pai mō te tiro manu. I rapu haere a Kui i ngā ara ki te mapi ara hīkoi. Ana ka kitea tēnei ara. Koirā te wāhi e kawe atu ai ia i a Pāpā i a ia e tamariki ana. Arā, kei reira tonu te ara. Ka mutu pea. Kua kitea kētia ētehi tūī e rērere haere ana. Engari kāore anō au kia kite i te kererū, i te pīwai waka rānei. I kī mai a Kui, me kaha mātou ki te hokihoki mai ki konei, mā reira pea e kitea ai aua manu.